Helo, heddiw byddwn ni'n adeiladu Peiriant Wimshurst. Gawn ni dechrau. Yr step gyntaf yw i cysylltu'r ddau jar Leiden. Mae jar Leiden yn fath o gynhwysydd, ac mae'n gweithio efo ddarn o ffoil tu fewn. Bydd hyn yn gasglu electronau a rhoi gwefr negatif iddyn ni. Ac ffoil ar y tu allan, yr electronau yno hwnna wedi cael ei gwrthyru i ffwrdd, ac mae hyn yn rhoi gwefr positif arno'r ddarn yna. Nawr mynd i gwifrennu rheini mewn. A gysylltu'r ddau gwifr yma efo ddarn o fetal. Nawr mynd i'n dechrau ar y rhan fwyaf o'r strwythur, gan defnyddio ddau olwyn plastig yma, efo'r ddarnau o fetal arnynt. Dyma yw ble mae'r gwefr trydanol ni mynd i cael ei generadu. Yn cyffwrdd â'r ddau olwyn yma, mae'n efo cwpl o frwsys fetal, ac bydd rheini yn helpu generadu'r gwefr. I rheini byddwn ni'n cysylltu ddau band rwber. Bydd rheini yn allahau ni i gyrru'r peiriant. Ond efo'r ail fand, mae'n pwysig iawn i'r fand yma i groesi ar draw ei hunan. Byddwn ni'n gweld pam mewn eiliad. Nawr mynd i'n mynd i ffitio'r cranc i allahau ni gweithio'r peiriant. Ac nawr mae'r peiriant yn troi. Ond fe dwedais i, mae'n pwysig iawn i un o'r fandiau yna i croeso ar draws ei hunan. Y rheswm amdan hon yw ei allahau un o'r olwynion i troi i'r gyfeiriad gwrthwyneb i'r olwyn arall i allahau ni i generadu gwefr gwrthwyneb. Ac nawr byddwn ni'n ffitio popeth i'r gweddill o'r strwythwr wrth ein jars Leiden ni. Y ddarnau olaf byddwn ni'n rhoi mlaen
yw ddau rhan I allahau I ni cael gap spark. Efo rheini, mae ni efo hook arnyn nhw ac bydd hwnna'n casglu'r gwefyd trydanol ac spring sydd mynd lawr I fewn i'r jars leiden. Bydd hyn yn helpu ni I drosglwyddo'r charge negyddol yma. Ac wedyn mae ni efo'r ddau barin sy'n mynd lan efo peli o fetal ar y top. Dyma yw ein gap spark. Ac nawr mae popeth ar ei gilydd. Felly, gawn ni gweld os mae'n gweithio. Ac yn anffodus mae hynna yn ddod ni i'r diwedd. Please gwyliwch wythnos nesaf ble byddwn ni'n edrych ar effaith o vacuum a nos sŵn. Ond tan yr amser yna, please rhannu, hoffi a subscribio. A diolch yn fawr iawn am gwylio. Cario ymlaen I ddysgu. Hwyl.